Oke teman-teman, ini ya kita mau unboxing dulu, membuka yaitu AHD UTC controller CCTV ya. Ini di sini. Nah, ini ya guys ya. Oke, mau kita buka seperti apa? Stay tune, langsung saja kita mau buka dulu ya. Penasaran ya guys ya, dalamnya seperti apa sih? Cuma segini doang. Ini saya pesan dari Tiongkok, luar negeri. Memang di sini kadang-kadang tidak ada ya alat-alat yang memang seperti ini. Oke, ini penampakannya sama jam apa ini? Baterainya ada 2. Baterainya ada yang tekok apa nih, rusak atau gimana? Ya, kita coba dulu. Ya, sweet amat ini ya. Oke teman-teman, yang mungkin sambil menunggu kita membuka dulu, ini agak susah ini guys. Sambil menunggu, bagi yang sudah subscribe saya aturkan terima kasih, saya ucapkan terima kasih ya. Bagi yang sudah subscribe ya, saya sekali lagi saya ucapkan terima kasih. Ini bentuknya seperti ini. Oke. Dan yang belum subscribe maka bisa subscribe dulu di channel kami, karena bisa menikmati ataupun bisa melihat video-video yang terbaru dari kami gitu ya. Oke, kita langsung saja mencoba ya, sambil ini kita coba dulu ya. Ini kita coba dulu seperti apa penampakannya. Ini ada tekok, tekok ini rusak enggak ya? Ini bawaan dari sana nih, maaf. Oke, kita tutup lagi biar awet ya guys. Wow, udah nyala ini guys. Nih, udah nyala guys. Menu guys. Wow, menunya apa nih guys? Menu AHD CBS. Nah, cuman ini doang. Jadi AHD UTC controller. Teman-teman bisa melihatnya ini ya. Oke. Bisa melihatnya seperti ini kondisinya, yang nih seperti ini. Maka mungkin biar tahu kondisinya dan fungsinya untuk merubah, yaitu merubah kamera yang mungkin 2 MP kita setting menurunkan
di DVR yang lama. Oke, seperti itu guys ya, unboxing dari UTC UTC controller CCTV ini. Mudah-mudahan bermanfaat dan bisa beli ya. Ini di online juga ada, tapi di luar negeri bisanya kemungkinan, kalau di Indonesia mungkin belum ada. Maka ya fungsinya harus ya apa, kita sebagai installer yang mungkin mempunyai pekerjaan itu sudah bisa dipastikan ini berguna sekali. Dan tentunya juga tidak mahal, dan juga memang ini lebih praktis, lebih mudah dibawa, dan juga tentunya bisa jadi solusi yang memang benar-benar dibutuhkan. Terima kasih. Seperti itu guys unboxingnya ya, bentuknya seperti ini. Seperti itu, menu-menu juga seperti ini. Nanti kita bisa cek di caranya, kita aplikasikan ya video-video yang lain tentang UTC ini di video lain, yaitu langsung kita praktek di pengaturannya nanti. Seperti itu unboxingnya, seperti ini ya guys. Terima kasih. Bisa nanti beli di online juga bisa dengan harga yang sangat terjangkau. Terima kasih. Jangan lupa like, comment, dan juga subscribe-nya ya. Terima kasih.